Peppa Pig. Peppa kod zubara. Svakog jutra Peppa i George peru zube. Peri, peri, peri! George, jesu li tvoji zubi bijeli kao moji? Upita Peppa pokazivajući svoje čiste bijele zube. Oboje imate lijepe čiste zube. Siguran sam da će zubar biti zadovoljan. Reče im tata. Malo poslije Peppa i George stižu u zubarsku ordinaciju. Čekaju svoj red na pregled. Ovo je Georgeov prvi posjet zubaru. Peppa, George, zubar će vas sada primiti, govori gospođica Zec, zubarska tehničarka. Hurra! U glas poviču Peppa i George. Ovo je zubar dr. Slon. Tko je prvi? Upita on. Ja sam prva. Reče Peppa. Ja sam velika cura. Gledaj me, George. Peppa, otvori usta, molim te. Naloži dr. Slon nježno. A, Peppa širom otvori usta, najviše što je mogla. Da vidimo. Reče zubar i počne pregledavati Peppine zube malim zrcalom. Eto, gotovi smo. Kakvi lijepi čisti zubi. Reče dr. Slon. Sad uzmi malo ove posebne tekućine. ga, p. Peppa je promučkala usta i ispljunula ružičastu tekućinu u slivnik. Sada je red na Georgea. George ne želi ići na pregled. Dr. Slon dopušta mu da cijelo vrijeme drži svoju igračku gospodina dinosaura. U redu, George. Imaš vrlo jake i čiste zube. Nasmiješi se dr. Slon. Samo malo. Ali što je ovo? Poviče dr. Slon. George ima čiste zube, ali ovaj mladi dinosaur ima vrlo prljave zube. Gospođice Zec, molim vas vodeni tuš. Zapovjedi dr. Slon. Vodenim tušem zubar čisti zube gospodinu dinosauru. Plus, plus, plus! Ružičasta tekućina. Govori George i daje čašu gospodinu dinosauru. Tako je, George. Kaže zubar. Gospodin dinosaur treba promučkati zube ružičastom tekućinom. Oh, kakve divne čiste zube sada ima gospodin dinosaur! Poviče gospođa Zec. Dinosaurka. Reče George. George voli gospodina dinosaura, sada ga voli još više jer ima lijepe bijele zube.